Madzuka bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Nthawi ino yakummawa lero pa 14 September 2024 ndabweranso ine wanuwanu ja Pastor Shumba. Ndati ndithokoze kwambiri timene apanga Mai Gladys Ganda MP ku Nsanje Lalanje constituency. Chimenecho ndi chimene timachiyembekezera kwambiri ife ngati amalawi okonda chipani cha DPP. Ndakhala ndikuyankhula mbuyo mu maviyeni yanga onena kuti mwina nkutheka sadalankhule mwakufuna kwawo, koma mwina mongolakwitsa mayankhulidwe ndi situation imene inalili, ndipo anthu ena anayamba kuyankhula zosakhala bwino, koma ine kuchokera pasi pa mtima wanga ndimadziwa kuti ndithu somewhere somehow things was not good to her. Lero zaonetsa kuti Mai Gladys Ganda ndi okhwima pandale. Mai Gladys Ganda amakonda chipani cha DPP ndi mtima wawo wonse. Ndimati ndipemphe kwa president wa chipani cha DPP tate wa fuko amene akuyembekezeredwa kuphula m'mavuto amene tili nawo mdziko muno, Professor Arthur Peter Mutharika, kuti mwana wanu wabwera kudzakugwada pamaso pano. Yekha sizotuma munthu kuti kandiyankhulire, ayi, ife timafuna abwere yekha pamaso panu kudzakupepesani, kudzavomereza kulakwitsa kwathu, kulakwitsa kwake, pamene iyeyo anayankhula ma-statement ena osakhala abwino potengera ndi mpando umene tidampatsa ku convention. Ndipepesenso ndikupempha executive committee ya chipani wena kuti pamene mlongo wathu m'bale wathu wabwera kudzapepesa, tiyeni tiunikire ndi kumulandiranso ndi manja awiri kuti aliyense amalakwisa. Palibe uyo anganene kuti ine ndine 100% sindingalakwe, sindinalakwitsepo, kapena sindingayankhule molakwitsa. Baibulo lathu m'buku lopatulika limanena kuti munthu amalakwitsa pakuganiza, pakuchita, ngakhalenso pakuyankhula, koma zonsezo ndizotheka kukhululukiridwa, chifukwa pamene munthu ukulakwitsa pena sudziwa kuti ndikulakwitsa, umaona ngati ukukonza, koma ukazindikira kuti ndalakwitsa umabweranso kupanga withdraw statement imene wayankhula molakwitsayo. Mai Gladys Ganda, bravo, bravo, bravo. Zimene tikufuna ife mu chipani cha DPP watsopano. Tizikhala ndi mtima ovomereza, kulolerana kuti timange chipani. Ino si nthawi yopasula chipani, ino ndi nthawi yomanga chipani. Ife tidzayimabe kuyankhulira dziko, tidzayimabe kudzudzula zolakwika, tidzayimabe kuvomereza zabwinozo, cholinga chofuna ti amalawi akhale pamtendere. Ine ngati Pastor Shumba ndamva kukoma kwambiri mkati mwanga kuti Mai Gladys Ganda avomereza pamene adalakwitsapo ndipo apepesa. Malawi ngati mtundu umodzi, tiyeni tiwamvetsere kupepesa kwawo for the first time ndi kukhululuka. Chifukwa chani? Anenetsa nena kuti iwo amachikonda chipani, komanso ayima nafe mu nyengo zonse zimene amalawi akudutsamo, ndipo ndi zoona. Atasankhira ku convention kukhala director of elections, anaonesa ndithu chidwi chawo chonse kuyimirira chipani komanso amalawi. Tiyeni tiwamvetsetse pamenepopo. Mai Gladys Ganda mwaonesa kukhwima mundale, mwaonesa kukula kwambiri, mwaonesa leadership yanu kuti munayimira anthu ansanje lalanje uko kwa Solijini. Chimenecho chimene timachifuna ifeyo kwambiri, tikamayankhula timafuna munthu adzimva ndi kusintha chimene ife tanena. Tinayankhula ngati takuwukirani kapena ngati nkhanza, koma timafuna mukonzeze nokha, osati mutume munthu akuyankhulireni. Ayi, zimenezo sinagwirizane nazo kwathunthu, koma kubwera nokha
chifukwa munayankhula molakwisa nokha, kubweranso nokha kuzapepesa. Chimenecho ni chimene timachiyembekezera kwambiri, ndipo tikakhala ndi mtima umenewo Amalawi tidzapambana. Ndikufuna ndikuyamikeni kwambiri mowirikiza mu tsiku la lero Mayi Gladys Ganda, kuti siti tinakudani koma tinakukondani kuti muzindikire pamene mwalakwisa ndi kubwereranso kwa tate wanu, kwa kholo lanu. Malawi tikufuna anthu ngati inuyo odzipereka pa ntchito komanso odzichepesa mu mayankhulidwe, ndi kuti tonse tikayima pamodzi tidzakhala ndi Malawi watsopano, Malawi amene tikafike ku Kenani kuja kumanenedwa kuja, chifukwa pano tidakalibe mu chipululu, koma popeza mu chipululu simofera, tikuyembekezera kuti tsiku lina tikafika. Mukhale ndi tsiku lopambana Mayi Gladys Ganda, mukhale ndi moyo wamphamvu ndi wathanzi Profesa Arthur Peter Mutharika, mukhalenso ndi chimwemwe chachikulu tonse Amalawi amene timakonda DPP, kuti mwana wathu, m'bale wathu, mulongo wathu uja wapanga livesi ndipo wabwereranso kufuna kugwira nafe ntchito limodzi. Ife Mayi Gladys Ganda takulandirani ndi manja awiri, malo mwa abale athu tonse ku chipani. Tonse sitingayankhule chimodzimodzi, komabe muchimve mkati mwanu kunena kuti mwalandiridwa. Welcome back, welcome back, welcome back. Ndine Pastor Shumba.